Selâm aleyküm, aziz diñleyiciler! Radio Küreş yayında Qırım haberleri ve men, Asretli Leyla. Eki qırımtatar qadını 2016 senesi Ukrainanıñ muvafaqiyetli qadınları cedveline kirdi. Ukraina vatandaşı olğan eki qırımtatar qadını 2016 senesi Ukrainanıñ muvafaqiyetli qadınları olaraq tanıldı ve böyle adlı neşirniñ cedveline kirsetildi, dep haber ete Qırım. Aqiqat mühbiri. Böylece, yırcı, bestekâr, Ukraina halq artisti Jamala ve Qırımtatar Milliy Meclis azası, Geniçesk rayon devlet memuriyetiniñ yolbaşçı muavini Gülnara Bekirovanıñ hayat ikâyeleri Muvafaqiyetli qadınlar kitabına kirdiler. Muvafaqiyetli qadın malümat neşir leyhası muvafaq, becerilikli ve maqsadgâr qadınlarnıñ memleketimizniñ yaşayışında tutqan yüksek içtimaiy statusını köstermek içün tesis etilgen, dep aytıla kitapnıñ taqdim qısımında. Neşirniñ ortaqları sırasında ayrıca vilâyet ve rayon deputat şuraları ve memuriyetleri, Ukraina qadınlar birligi qayd etilgenler. Bağçasarayda 50 yaşındaki ahay kişi apay ile qavğalaşınğan soñ soy-sopları ögünde özüni yaqtı. Bunı Avdet haber ete, Rusiye Tahqiqat komitiniñ Qırım boyunca Baş tahqiqat idaresine atif etip. Vaqia bazar künü yüz berdi. Yardım kösterilgenine baqmadan, ahay kişi yanıqlardan vefat etti. Şimdiki vaqıtta tahqiqat organları teşkerüv keçire. Qırım ükümetiniñ milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen vatandaşlarnıñ meseleleri boyunca devlet komitiniñ yolbaşçısı Zair Smirnov bildirildi ki, ahay kişi qırımtatar edi. Memur, qoranta belâsından spekulâtsiya yapmamağa ve Halilovlar qorantasında yüz bergen faciağa insancanasına davranmağa çağırdı, dep bildirile RİA-Krım. Ekinci sentâbrde Yaltada Primorskiy plâj rayonında yerli pensioner Aleksandr Strekalin özüne benzin tökip, özüni de yaqtı. Yarımadada Qırım hanlığı aqqında tarih kitabını ğayırdan çıqardılar. Qırımda meşur tarihçı, yazıcı ve TV alıp barıcısı Oleksa Gayvoronskiyniñ Eki hitanıñ ükümdarları kitabı ğayırdan çıqarıldı. Bunı Qaradeniz Production studiyasınıñ müdiri Elzara İslâmova öz Facebook saifesinde haber etti. Kitapnıñ ğayırdan çıqarılması munasebetinen Aqmescitte müellifniñ oquyıcıları ile icadiy körüşüvi keçirildi. Merasimde çıqarılğan resimlerge baqqanda tahminen 30-40 insan iştirak etkeni ve olarnıñ arasında qırımtatar faalleri ve jurnalistler olğanları añlaşıla. İşte bu ise soñki haberlerim edi. Bazı malümatlar Qırımkom metbadan, siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Sizi iyi afta keçmesini tileyim. Radio Küreş ile oluñız.